Intara ya Karusi iherereye amatumbera amajahe mu gihugu cy'u Burundi. Mu burengerazuba mu manuko mu busubizazuba. Vuga nkitangura kujayo natanguye muri Karibu. Karibu bacarankora bacanjana muri Zindo kareca numva ndahamenyereye hararyoshe nyene ndumvise nduma muri jewe ndafise impano yo kuvuga. Rimwe na rimwe baravuga ngo kikaranka abagabo ngo avugira abagore. Haho no sinanka abagabo. Gusa kandi simvugira abagore cyane manyi igikuriro kinini cyane namye ndi umuntu ahantu hose nize abantu bose wasanga ndabasumvye uburebure wasanga ndabasumvye ubugangi umunsi wa mbere wo muri Zinduka mu gitondo kuzo kwiyumvira ukuntu twenga kuzo nagiye n'isoni fasi nagira isoni ngo ni kubera nuvume ngo abantu ko barambona kandi iki naco hani gihe naraba kiginkumva isoni ngo none kandi dusanzwe tumenyeranye. Uri muri industry y'u Burundi ukurikirana indirimbo z'abastar bacu. Ego manda ziraba fanzi mwezi. Nihe ndirimbo iheruka gusohoka vuba? Indirimbo ya Fiz. Yasohoteje kwira yindi hari ryari Jodi. Niho sasa ndavyibaza yitwa Cunze harimo kunywa biya. Very gusa. Hello bakunzi ba Buja Hit TV mwaramutse canke mwirevanye naho mwerereye ndabizi ko mudukurikirana muri benshi kandi muri mu mihingo itandukanye nkuko musanzwe mumenyereye kuri micro muri kumwe na Krista Bella behind camera kumwe na Juma Jox muri kano kanya mwibaza ngo ndi kumwe na yande nagiye mbona ama commentaire menshi ama message menshi bamunyandikira mumbwira ngo Krista uraturonderera keke wo muri Buja FM rero nkuko nanje nawe bemereye kuza ndabakorera ibyo mwifuza keke namurondeye kandi imana ishimwe ko namuronse tugira tumuganirize bakunzi biwe mugira mubone numwe mu bagize industry y'u Burundi mu gisata cyo kumenyesha amakuru akorera kuri Buja FM ngira muhora mumwomba je natanguye kwikanga kwanze ndamuboye kubera ijwi giwe nagori baze kari umuntu muto nyene gajewe mugani kandi ndabonye geragana nibaze ko abakunzi biwe muza kuryoherwa nuko twamubazaniye turakwakira kuri micro za Buja TV. Ego murakoze cyane. Ego meze neza cyane. Ego namwe kometse neza. Ego namahoro kike urumva mpamvu nakurondeye nkuko nako ndabivuga hari abafana bawe bahora bakurikirana ibiganiro ugirisha kuri ukoresha kuri Buja FM bambwiye ati rero ndagusabye uturonderere keke turamukunda dukereye no kumubona rero barakubonye. Ego kujya wowe wambwiye ukimbona ati natangaye kashi wamabimbwira bambwiye ati Mrs burigiye tuko turakumviza tso tumva ijwi ryanje yagera igihe rikaba ritoye ati kumva umengo nakantu gato gavuga amajambo menshi gakunda gutwenga no kutwenza abantu. Je nanje ubwo nyine naguma niyumvira ko uri nka mutoya nyene uri muto kandi apana kunyene ungana nikanze apana urumva nyene bashama batangaye kuntu ngana. Ego kubona bashaka kubonye kuri kamera za Buja TV ari ubwa mbere bashaka kutubwira amazina mbega kike ni muntu ki nyene nk'umuntu mukuru ashaka kwivuga. Bon je nitwa Akimana Kelia nkaba nkora kuri Buja FM uko wabivuze hama nkaba ndi umumama w'umwana umwe hama sinzi hari ibindi byinshi norenza birakwiye je nk'ibyo byo kuba ko ari umumama umva gusa ndamubonye naciye mbibona ko ari umumama mugabo uri kurabyumva ntushaka kwibaza ko ryajwe ari ry'umuntu w'umumama oya n'ubundi benshi n'ukuri by'abamama batangaye ndimo bambonye baratangaye nshaka kuvyumva ukuntu ngana kikarubatse mwabyumvise kuko afise n'umwana mbega tugerageje kukubaza nyene ntituri bukubaza ibibazo byinshi kubera twashaka gusaba abafana bakumenye bakubone bahora ijwi gusa ntibari bwakubone tugerageje kukubaza nko kwinjira mu buzima bwawe bwite kiki yatanguye ryari umwuga w'itangazamakuru yatanguye ryari mbega Buja FM niyo radio ya mbere akoreyeho bimeze gute? Je natanguye 2017 eko ndavyibaza si j'ai bonne mémoire 2017 hama yari radio ya mbere ntanguriyeko nako kazi kamera ntango gukora duma ego hama gushikina sahanye nana karonkire ego kikamaze imyaka irenga 3 n'inusu canke 4 muri Buja FM. Ego ine
Kiki ni ryari wiyumvisemo iyi mpano canke ingabirano yo kumva ko ushobora kuba umunyamakuru ni ryari wari hehe byagenze gute canke ninde muntu uraba nk'icitegerezo kuri wowe uvuga ati uyu ni watumye nja mu itangazamakuru jewe kuva kera namye ndi umuntu akunda gutera inkuru ahantu yicaye muhira ahantu hose mbandi ndiko ndatera inkuru umva abantu benshi bakambwira Kiki wowe ukorana na Kigingi niko amahambira ati kuko urumva nyene ndi mwabi amajambo uvuga ukomeze byose birabira ndashobora gutuma ukora ku radio hama Kigingi tutadusana tumenyeranye tutadusana tuzinanye ndamubwira umunsi umwe ndiko ndacinambwira ngo nuraza ngo gerageze rabe avant nkitangura kujayo natanguye muri karibu bacarankora bacanjana muri zindo kareca numva ndahamenyereye hararyoshe nyene ndumvise nduma muri jewe ndafise impano yo kuvuga ndakunda kuvuga cyane ndakunda gutwenga ndakunda kuvuga hano mbandi hose ndiko ndavuga ndiko ndatira inkuru muri jewe bindimo ku bantu bashaka bahora bumva zinduka kuri Buja FM n'uyu nyene Kiki n'uyu nyene muramwumva na ryajwi n'uyu nyene ewana mumubone je nataga n'ubusi ndatora ubwenge rukwisidimbira urugera hariya yani kanze uyu kuri imbere ndamubaza iki je numva gumenga n'umuntu tungana turi butera inkuru goze ego namanye igikuriro kinini cyane namye ndi umuntu ahantu hose nize abantu bose wasanga ndabasumvye uburebure wasanga ndabasumvye ubugangi donc namye meze kunyene mugabo muri jewe indani ndatera inkuru n'abantu hose Kiki karagiye muri Buja FM ati bon muri zinduka murazi ko ariho twese tumuzi nawe utarusanzwe uri bubone ubwa mbere wumve ko ari wa undi nyene uhora wumva muri zinduka Kiki ukigerayo ugitangura kuja kuri sinibaza ko hari kamera hagida ku byuma nyene ugitangura kuvuga ubwo byakiriye gute wumvaga umunsi wa mbere umvaga bimeze gute umunsi wa mbere kubera hari muri karibu hoho nari ko mvuye muhira n'amasaha numva yarageze kure nari natangwa gutera inkuru numvise biryoshe ku munsi wa mbere wo muri zinduka mu gitondo kuzo kwiyumvira ukuntu twenga nagira n'isoni fasi nagira isoni ngo ni kubera nuvume ngo abantu bako barambona kandi iki naco hari n'igihe naraba Kigingi nkumva isoni ngo none kandi dusanzwe tumenyeranye dutera inkuru duhora dusangira tugira gute ndiko mvuga ibiki jewe ndumusazi beze gute uro hama urana ko byari binaryoshe gukorana na Kigingi wewe kubera ko yana gutera n'inkuru basiga twenga hama naho kazi yashamo utuntu duke ariko umunsi wa mbere franchement biragoye icambere kuzinduka uvuga 6h du matin ukuvuga ngo soit tushaka kwavyutse nabi soit tushaka mugabo ugasanga nyene utegeza kuja muri iyo mood umunsi wa mbere franchement imisi ya mbere nk'indwi zingahe hafi ngana nk'ukwezi narumva yuko ibintu ndabikunda mugabo sinzi ko nzobishobora ntama bishitse nka Kigingi agafatirwa ntatonde ho urva yabari gafe sinavuga ndashamwe indirimbo nacongaje nyene ariko urumva nagenda ndamenyereza buke ariko umunsi wa mbere uragoye cyane uragoye Kigingi ubu ntahari umengo uri kumwe na Haul oya ubu ndi muri biraharawe nkora kuva 9h gushika 11h izinduka nukihari oya zinduka sinkirimo okay ndikanze kubona kubera ko hariho ryari hari undi muntu akorana na Haul akora 16h akorana na Darlantar mbega tugerageje kunyaruka gatoya Keke nizihe ntambamye uhura nazo urana imyaka iheze uko ni 4 3 n'inusu intambamye yagiye uhura nazo muri no mwuga wo kumenyesha makuru cyane urazi ko biba bigoye ugitangura ni ibintu bitoroshe twe TV online hari gihe usaga commentaire ari nyinshi bagutuka bagira iki ugasanga nyine kuracika intege mbega wewe sibye ko bitari ico kimwe cyane nta nubu kubona intambamye yagiye uhura nazo muri no myaka yose muri kano kazi kawe nizihe ndavuga ko atantambamye nahuye nazo zinini cyane rimwe na rimwe baravuga ngo kikaranka abagabo ngo avugira abagore no sina nk'abagabo gusa kandi simvugira abagore cyane kugira ngo urumva
ko ari kubashira hejuru hama hashira hasi abagabo no gusa rimwe na rimwe wasanga nyene twazanye nka sujet bisaba yuko negereza gufata partie na kiginga gafata indi partie donc ugasanga rero iyo turiko turavuga umva kigingi cyashira umva yarafatira abagabo hama ikindi naco gufatira abagore navuga ati ntegeza kubavugira kubera ko burya abagore tugira ahantu hake tuvugira je namana bibabwiye no kwiradi mubwiye tugize sujet yanyu ni muvuga ni mu telefone nta kintu kimwe mukora telefone abagabo none mu mushaka yuko muzotera imbere gute atari muteko muravuga uro kesho bakambwira urakunda kuvugira abagore no sindavugira gusa bashaka kubereka yuko n'abagore nabonye kujya mu biyumvira kuko urumva umugabo sinzi ko ngiye mu by'abagore bice birebire buri gihe abagabo bakunze surtout nk'abantu abagabo bafa naho bari mu intellectuel naho yarize canka atize kanshi bakunze gufata abagore bakabashira hasi bakibaza umugore ntashoboye umugore amakosa ibintu byose bigwa ku mugore donc ibintu byose byo mu rugo ibintu byose n'abakobwa n'abagore abakobwa ba materialiste abakobwa donc ibintu byose bikama ibibazo byose biri ku bagore javuga no umva naho rero kanshi tugize amasuje nafata partie y'abagore nkavuga yani bikunde foko duhindura amahindi z'abantu bakamenya yuko umugore ashoboye umugore atari we yama mu makosa buri gihe uko umugore ameze niko n'umugabo ameze ushobora n'umugabo ameze uko umugore ameze uko umuhungu ameze uko umukobwa ameze uko kuko yavuze ngo materialisme nari n'abahungu bari materialiste donc bisigura ngo nyine ugasanga nivyo ndiko ndavuga duharira na kigingire abantu bashaka mabwira abagabo gura nk'abagabo ngaje sina nk'abagabo gusa nyine birashika nyine nganitegeza kuvugira abagore kubera ko mba numva nyine no bavugira Kiki wanyu rero mwamubonye Kiki nibaze ko muza kuryoherwa no kumubona nibaze ko ikiganiro kiza kuryoha cyane ndindiriye commentaire zanyu mumbwira ko mumbwire merci ko anamuzanye Kiki tujye mu buzima busanzwe sinogenda ntakubajije mutubazo ngatungaye urubatse kandi uruba wagora bakubwira ngo uvugira abagore banga abagabo hama munyu muragira mariage niki kintu umutwari wawe bon nk'ikintu umutwari wawe nyene agukundira nko kuri wewe canke wewe ibintu umukundira kirangoye kwishura siyazo ko shaka kucishurira ngaha tugeze kirangoye kwishura cyane goze ngiye tuzokigira muri partie ndikurikira Kika tubwiye ngo turindire partie tubibyemere cyane Jokes umva ngo tubyemere Keke partie ndazi sinzi banza kuronga basi ndakunda kubaze tubazo nyene tumeze ukuntu mugabo urumva nyene basi niki kintu umwana wafite imyaka ingana ase imyaka 3 kwije le 5 mai nakaye kantu nk'umuntu ari ubwa mbere yarabyaye nakaye kantu umwana akora canke vuga uti umurabo ukavuga ati wow kubyara ni byiza ikintu ca mbere nkivyara mpere kuri nkivyara nararaba umubebe nkavuga uyu mwana no wanje ndabona mbengo anytime bashaka kumunwara cyangwa ashaka kuba ikindi kintu yumva sinavyuma numva no wanje nije nyene mama wiwe sinavyumva hama uko umwana agenda arakura rero ubona umwana ukuntu agenda arakura aho tunagenda arakura usanga turyoshe kuraba dutwenza amaja nkuba ariko aramenya kuvuga aramajambo avuga nkaduka nkatwenga nkarira umunsi wose ugahera ndiko ndatwenga hama ikindi naco kiryoshe cambe no kumva umuntu aguhamagara ngo mama mama oba harigira ndamuraho avuga oya sinibaza ko je namuvyaye no plus akura plus acubwenge akamenya mama ikiniki urumva donc ni ibintu wumva ko ku mutima bigukoze ko cyane intara ya Karusi iherereye amatumbera amajahe mu gihugu cy'u Burundi sindiko ndabona ushaka mugihe mu burengerazuba mu manuko mu busubizazuba basaho atavyonzi azonzi mu Kirundi okuzi babuja
bimwe mwabonye keke rero kujya ahora yitwengera nuko nyene biraryoshe nuko kwimana biraryoshe. Ibibazo byose umubajije akubwira ati mwamwumvise geranyijwe icyambere mwumvise part 2 sinzira ko niki kizoza muri part 2. Okay basi keke uri muri industry y'u Burundi ukurikirana indirimbo z'abastar bacu. Ego manda ziraba zimwe zimwe. Nihe ndirimbo iheruka gusohoka vuba? Indirimbo ya Fiz yasohotse kwira yidi hari ryari Jody niho sasa ndavyibaza yitwa Cunzi harimo kunywa biya. Vyeri gusa kunywa bia. Indirimbo ya Wiz Design na Mona yarayisohotse we ntayutse. yo nayo ndabona. Kunywa bia kandi kekura Ndanyo ibishi. Oya rimwe na rimwe fa kasha nkunda kunywa ku mugoroba. Vision keke tugushimire keke tugushimire ndarindire part 2 nukuri tugushimire wakoze cyane kuza kutwitabira ubutumire bwacu. Ego wakoze nawe kuntumira ndashimiye abahora batwumviriza bose avuze turashaka kumubona keke. Ndabashimire nabo nyene nzira ko bamerewe neza bakomeze gukurikirana ama émission ya Buja Hit TV. Hamana Buja FM bien sûr nimukureka karongo 87.6 hama ndabashimiye mwese rero twakoranye. Hello wakunzi ba Buja Hit bashaje mbavuze ko zirajya part 2 muyirindire kuko ndabizi umva ngiye kwandika mwumvise ngene yanyishuye ngiye kubyandika nize ko muze kugirwa n'ikiganiro muri part 2 ndibaza ko muzo muri benshi cyane matubitsa ko subscribe kuri Buja Hit TV share na comment tuyibutsa kandi kudakura urushinge kuri Buja FM 89 n'ibice 87 n'ibice bitandatu mu gihugu cyose. Mwakoze cyane mukomeze kuryoherwa n'ibiganiro bya Buja Hit TV.